Alors même qu'au plus fort de la tempête, demandant grâce, le cœur chavire. Plus pointue que l'aiguillon, plus tranchante que le glaive, du plus profond de l'être surgit la voix, tonnant parfois dans sa colère, parfois pleurant dans sa misère. Je t'envoie mon messager, mais tu assassines mon messager. Oh homme, pourquoi donc t'es-tu tant acharné à travers les siècles et les siècles à perpétuer l'image du supplicié? Pourquoi? Pourquoi, si ce n'est que tu sais qu'il est mon messager, ma lumière dans tes ténèbres? Mais tu plains mon messager. Pourquoi plains-tu mon messager? Ne plains pas mon messager, car c'est toi qui l'assassine. Et cesse de parler de mon messager, ton unique devoir est de l'écouter parler. Je n'ai que faire de tes fausses religions faites d'apparat et de feintes communions, car à mes yeux l'innocence d'un cœur d'enfant vaut mieux que tout en faste vil et triomphant. Je t'ai donné des yeux pour me voir et pour me contempler. Je t'ai donné une ouïe pour m'écouter et pour m'entendre. Je t'ai donné un verbe pour me louer, une bouche pour me goûter et pour m'aimer. Je t'ai donné des bras pour m'embrasser, des mains pour me toucher et pour m'aimer. Qu'as-tu fait de tes yeux? Qu'as-tu fait de tes oreilles? Qu'as-tu fait de ton verbe? Qu'as-tu fait de tes mains? Homme, qu'as-tu fait de tes mains? De tes yeux, tu as fait un outil à contempler l'horreur. Tu as fait du bruit sourd des canons les délices de tes oreilles, et ta parole est venimeuse comme la laine d'une vipère. Tes mains, homme, tes mains sont celles d'un assassin. Je t'avais donné un beau jardin d'Éden, où coulait à même la roche une eau claire et vive. Je t'ai donné la terre avec ses plaines si fertiles et ses déserts sauvages. L'eau y a pris la couleur glauque de la haine qui coule dans tes veines. Les terres fertiles sont devenues arides et les déserts sauvages ne sont plus que des champs de bataille. Je t'avais donné l'or de la terre pour que tes doigts y sculptent la vie. Qu'as-tu fait de cet or? Un vil métal que tu entasses dans des coffres soi-disant forts.
regarde la terre et contemple le triste spectacle. Mes filles et mes fils, affamés et réduits à l'esclavage. Ô homme, toi que j'avais fait seigneur sur la terre, était-ce donc pour cela, était-ce donc pour te voir pique-bête? Homme, tu es l'artisan de ta souffrance. Tu te fais l'esclave de ta propre création, et la création qui ne connaît pas le sentiment, que fait-elle de toi? Elle te détruit. Homme, je t'ai fait libre et maître de ton destin. Tu peux te détourner de moi, mais tant que tu vivras, tu me chercheras, car au plus profond de tes gènes, j'ai inscrit ma loi. Homme, regarde-moi. Reviens à la voie de ma raison, qui est la loi de l'universel amour. Une fois encore, je t'offre l'alliance. Mais que cesse l'injustice, que le grand se mette au service du petit, que le pain soit partagé dans l'équité. Je te dévoilerai alors la source unique de la vie, la loi parfaite de la biologie. Et ta terre à nouveau sera fertile, l'eau à nouveau coulera claire et vive. Je te revêtirai de ton corps immortel, et tu regarderas pousser ton blé, et ton blé aura 7 épis du nombre de ta souffrance. Que ta science, homme, se transforme en la science du partage qui unit, et tout cela je te le donnerai. Heureux les humbles et les doux, car ils auront la terre en héritage. Apaisé enfin, la voix s'évanouit dans le silence, et le cœur reste pantois, anéanti presque, mais palpitant pourtant, portant en lui l'espoir suprême du retour